Kitab nyang tabeuet lé geutanyoe uroe nyoe adalah Fathul Qarib, syarah Matan Taqrib. Kon kitab Bajuri. Man takheun kitab Bajuri di dalam jih, Bajuri di dalam jih, hana tabaca. Kheun-kheun mantong Teungku meujan-jan, bak nyang hana jeulaih di luwa, baca beu-beu teupat. Jadi nyang tabeuet teutap adalah kitab Fathul Qarib. Pengarang jih Ibnu Qasim Al-Ghazi. Kitab nyan geusyarah kitab Matan Taqrib nyang ka tamat tabeuet barokon, yaitu kitab nyang geukarang lé Abi Syuja', Matan Ghayah wa Taqrib nyang ubit nyan. Nyang matan jih kemudian geusyarah lé Ibnu Qasim Al-Ghazi, dinamakan dengan Fathul Qarib. Jadi di sinoe na lhèe droe pengarang. Pertama pengarang matan Abi Syuja', kedua pengarang syarah Ibnu Qasim Al-Ghazi, keulhèe pengarang hasyiah, yaitu ata nyang na di dalam. Nyoe pengarang jih Ibrahim Al-Bajuri. Nah, jadi nyoe takirim Fatihah sikrek-krek, sapo pada pengarang. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ajma'in, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi, meunoe lôn peugah lhèe boh kitab, kitab Matan Taqrib, Fathul Qarib, dan Hasyiah Al-Bajuri. Nyoe dalam nyan Al-Bajuri. Nyan bismillah jih dalam rumoh adat. Bak phôn nyang gamba nyan bismillahirrahmanirrahim, nyan bismillahirrahmanirrahim, kitab Al-Bajuri. Adapun kitab nyang tabeuet lé tanyoe Fathul Qarib, nyan bismillahirrahmanirrahim, rot wie. Rot uneun. Rot uneun. Di samping. Adapun bismillahirrahmanirrahim matan, yaitu Imam Abi Syuja', nyan mungkin lumbôi 9 ataupun lumbôi 8 deh, cit kalon hana dudoe lumbôi, titab lôn hana saban. Lumbôi 8. Gimana? Lumbôi 10. Nyan bismillahirrahmanirrahim matan. Nyang ka lheueh tabeuet awai. Jadi nyang tasimak tanyoe bismillahirrahmanirrahim lumbôi 2, lam sampéng rot uneun apa. Nyan bismillahirrahmanirrahim, nyan bismillah nyang geutuléh lé pengarang kitab, yaitu Ibnu Qasim Al-Ghazi. Ibnu Qasim Al-Ghazi. Kemudian oleh aneuk murid gobnyan geunumpang bak bismillah gurèe, yaitu bak bismillah pengarang, untuk geutiek kalam aneuk murid gobnyan dua krek, yaitu dari qala syekhu hingga amin. Nyan kon ata Teungku Karang. Nyan ata aneuk murid. Aneuk murid peungarang peugét. Jadi, gobnyan aneuk murid geuh hana geupeugét Bismillahirrahmanirrahim laén. Geucok laju Bismillahirrahmanirrahim Teungku. Sehingga diikutnya geukheun Bismillahirrahmanirrahim, geukheun yue qalam. Nyang ka peumadai gobnyan ngon Bismillahirrahmanirrahim nyang karang lé gurée geuh. Keubiasaan aneuk murid bila geupeugah, geupeuturi gurée geuh, nyoe geupeugah Bismillahirrahmanirrahim laén nyan. Beda jih meunyoe peugah Bismillahirrahmanirrahim laén, nyoe watée troh bak haba gurée Bismillahirrahmanirrahim lom. Lagée nyoe miseue Bismillahirrahmanirrahim, qala Syekhul Imamul Alimul Allamah Syamsuddin, taghammadahullah birahmatihi wa ridwanih. Nyan Bismillahirrahmanirrahim, baru alhamdulillahilladzi, alhamdulillah tabaruka min fatihatil kitab. Tapi aneuk murid Teungku Ibnu Qasim nyoe hana. Hana geupeugah bismillah laén, ka geucok ju bismillah gurée geupeudua likot, sehingga seolah-olah haba gobnyan meusambong haba gurée. Ka meugabong, tetapi han meugabong bak pengertian, sabab na kheun qala. Jadi qala inoe nyan keu maf'ul jih, ataupun meunyoe bak lafai qaulu maf'ul jih geukheun mahkiyah qaul. Jadi maf'ul qala alhamdulillahi tabarukan. Nyan. Maf'ul qala alhamdulillah, peue geukheun alhamdulillahi tabarukan. Jadi qala nyoe kheun aneuk murid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Imamul Alimu Al-Alamatu Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasimi Syafi'iyu, taghammadahullahu birahmatihi wa ridwanihi. Amin. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Makna pengasih Allah adalah geubri jroh keu geutanyoe dan geubri karunia, geubri keulebihan, keumuliaan, keulebihan bagi geutanyoe. Jadi makna Ar-Rahman Ar-Rahim adalah Al-Muhsinul Mutafaddilu. Nah, Ar-Rahman Ar-Rahim Muhsinul Mutafaddilu. Nyang peubuet jroh lagi nyang mengkaruniai, mutafaddil. Nyang bri kurnia, nyang karuniai keu geutanyoe, geukaruniai rezeki, geukaruniai, geukaruniai kesehatan, ketenangan, keamanan, kesembuhan, nyang mandum kurnia Allah. Nyan Muhsin, nyan meukeusud Rahman dan Rahim. Geubri syeuruga, geubri nikmat lam syeuruga. Nyoe mandum-mandum ihsan Allah kheun deungon sifeut Rahman dan sifeut Rahim. Jadi makna Ar-Rahmanur Rahim, Muhsinul Mutafaddil. Qala Syekhul Imamul Alim Allamah Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i. Berkatalah Syekh, Syekh dalam bahasa Arab, kata siuroe-uroe adalah ureuëng tuha makna jih. Syekh lam bahasa Arab makna jih ureuëng tuha. Jadi kheun lé ureuëng tuha, tapi nyan makna bahasa Arab. Nah, jinoe makna istilah pengarang kitab. Istilah ahli ilmu, istilah ahli ilmu. Istilah ahli ilmu, syekh adalah ureuëng nyang ka troh bak tingkatan keulebihan, boh walau muda. Walau mantong muda. Asai ka ahlil fadal, makna ahlil fadal ka leubeh dalam ilmu pengetahuan, ka trok bak tingkatan ahlil fadal, ureuëng nyang ka leubeh, walau sabian, walau aneuk miet gobnyan, nyang ka geukheun syekh bak istilah. Jadi meunyoe syekh bak bahasa sehari-hari Arab, watée kheun syekh nyang ka tuha, ka 40 thon. Sabab manusia geupeugah watée dalam kandungan mantong kheun janin. Janin lam bahasa Arab yang disembunyikan. Janin bermakna majnun. Jadi majnun ngon janin saban. Cuman bak istilah sagai beda. Mandua-dua janin, janin disembunyikan, majnun yang disembunyikan. Tetapi meunyoe janin geupakai kepada ureuëng yang tertutup dengan butni ummihi, dengan pruet maknya, jadi tutup ngon pruet, han deuh droe-droe sapeue han deuh, nyan janin kheun. Tetapi majnun geupakai kepada ureuëng nyang ka teututup akal. Ureuëng deuh, akai hana deuh, pungo. Ha, di majnun ureuëng pungo. Makna dasar droe saban, mandua janin ureuëng teututup, majnun ureuëng teututup. Mang pakai keu janin kepada ureuëng teututup dalam kandungan mak, pakai majnun ureuëng nyang ka teututup akal. Watée lheueh lahé kheun tifel lam basa Arab atau seuriet atau sabi. Lhée peue panggilan. Watée lheueh balek nyan ka kheun syabun ataupun fata, pemuda. Watée troh 30 thon kahal, nyan kheun ka dewasa. Watée troh 20 ka kheun syekh. Nyan ka tuha. Ka troh ka itamong ureuëng tuha, ka troh 20 thon ka itamong ureuëng tuha. Ka lam golongan ureuëng tuha, ka jeuet keu tuha peuet. Iya ke? Jeuet keu MPU kan, syarat beupuluh-puluh thon, hana 20 thon, hai pun atau kalau meudi keu tuha peuet. Di gampông nyan lantik tuha peuet ureuëng di bawah 40 thon nyan ka salah. Ka muda peuet jih bukan, tuha peuet. Ya, syekh ureuëng tuha, ha. Jadi, sinoe syekh jih ma ahli fadal walaupun aneuk miet tadi. Di Teungku nyoe hana geupeugah padit thon umu, pokok jih syekh nyang maksud inoe ureuëng nyang ka leubeh. Al-imam makna jih ureuëng nyang sah taikot. Berarti ileumé gobnyan ka sah tapatéh. Nyan imam kheun. Alim, ureuëng nyang malem, nyang punya ilmu, alamah nyang sangat malem. Syamsuddin nyan lakab. Antara lakab, panggilan kehormatan ngon panggilan kehinaan nyan lakab. Taboh nan. Keu ureuëng panggilan kehormatan, Syamsuddin, mata uroe agama, mata uroe, jadi agama nyoe gobnyan dalam agama nyoe lagée ibarat mata uroe. Peue makna ibarat mata uroe? Meunyoe mata uroe, yôh gohlom na mata uroe, hana taturi beda teuh ijo, teuh kuneng, teuh putéh, itam mandum. Gohlom na mata uroe ka itam mandum. Bah iblih mata uroe ka taturi beda teuh kuneng, teuh ijo, teuh putéh, teuh mirah. Maka Teungku, ha, yôh gohlom troh haba gobnyan, disilahkan. Hana soe teupeu pakriban huköm agama, teuh haleue, teuh hareuem, teuh hanjeuet, teuh meukruh. Ha, teuh jeuet, teuh meukruh. Tapi watée ka geupeugah haba gobnyan ka jeulaih. Jadi, makna Syamsuddin ureuëng peujeulaih agama lagée peujeulaih mata uroe dunia. Ha, lagée peujeulaih lé mata uroe dunia, meunan geupeujeulaih lé Teungku nyoe huköm agama. Ya, kheun Syamsuddin, ya, lakab. Ha. Panggilan kehinaan, nyan le kan. Nyan si idong inta, ha? Panggilan si takue iték, ha. Tapeuhina, apa nyang takue, takue beureuki kan. Nyan panggilan kehinaan nyan lakab cit nyan hareuem. Sabab nyan mula jinak keumihinaan cacian. Lakab deungon lakab göt nyan teumasok pujian. Jroh. Ka. Syamsuddin lakab gobnyan, yaitu Teungku nyoe lagée mata uroe bagi agama, itu nampak agama deungon na Teungku nyan, itu teumasok ureuëng peutrang agama. Ha, kunyah gobnyan Abu Abdillah. Ya, kheun kunyah panggilan deungon kata-kata abu, aneuk, aneuk Teungku Pulan, ayah Teungku Pulen, mi Pulan, mi Pulen, nyan kunyah keu lam bahasa Arab. Nan gobnyan Muhammad, nyan nyang nama nyang geuwadak. Watée lahé, yaitu Muhammad. Ibnu Qasim, gobnyan aneuk daripada Al-Qasim. Jadi Qasim nyan adalah bapak gobnyan. Asy-Syafi'i, gobnyan bermazhab Syafi'i. Bermazhab Syafi'i, maka kepada Syafi'i. Taghammadahullahu birahmatihi, semoga geupeulengkap akannya Teungku oleh Allah dengan rahmatnya Allah dan redanya Allah. Amin. Semoga geupeulengkap nyan teumasok doa. Daripada aneuk murid gobnyan kepada Teungku pengarang nyoe, yaitu semoga geupeulengkap ianya Allah, akannya Teungku oleh Allah dengan rahmatnya Allah dan dengan redanya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, nyan ka lôn peugah keu maf'ul qala. Peue geukheun? Nyoe keu nyang tadroe, bismillahirrahmanirrahim. Nyan hana geupeugah nyan padahai kheun teungku, padahai nyan kheun teungku cit. Nyan keuh seharus jih. Ha, bismillahirrahmanirrahim, qala bismillahirrahmanirrahim. Ha. Inoe hana kheun lé bismillah, hana geulang lé, sabab geupakèk bismillah teungku bunoe keu haba droe, keu perkataan gobnyan, keu mulai perkataan gobnyan. Maka kheun treuk, peue kheun lé teungku, alhamdulillahi, ka teuntèe lheueh kheun bismillah likot haba lôn bunoe. Geukheun lé teungku, alhamdulillahi. Bermula puji itu milik Allah. Bermula pujoe itu milik Allah. Peue makna pujoe? Makna pujoe adalah sikot kebaikan. Sikot nyang gèt. Tapeugah teungku pulan jih carông that bak geubaca kitab. Ha, nyan ka pujoe. Ka sikot nyang gèt keu ureueng nyan. Teungku pulan jih carông that geuhafai Quran. Ha. Geuhafai jih gèt that geuhafai Quran. Ha, teungku pulan jih gèt that geupeugèt kueh, mama. Geupeugèt satu. Pokok jih beuna tacikot nyang gèt. Ha, burung merak cukup gèt bak jimeulagu. Ha, bak jipeukeumang iku. Ha, nyan mandum cikot nyang gèt nyan. Tacikot nyang gèt keu makhluk Allah, tacikot nyang gèt, soe-soe nyang cikot nyang gèt, keu soe-soe nyang cikot nyang gèt, mandum nyan keumbali keupada Allah. Sabab kon, sabab nyang peujeuet nyan mandum Allah. Peue nyang tapeugah gèt mandum woe ka. Jadi watèe tapeugah ubena tapujoe, ubena tacikot lé gèt lé nyan, oh, nyang tacikot keudroe, mandum nyang cikot nyang gèt Allah, keu Allah. Jadi Allah geumiliki seluruh haba nyang gèt, seluruh cikot ya. Ha, sebutan baik dimiliki oleh Allah. Nyan pun termasuk cikot gèt. Ha, ka tacikot gèt keu Allah. Sabab Allah geumiliki kebaikan, geumiliki cikot nyang gèt, nyoe termasuk sifeut nyang tapeuseubut keu Allah, sifeut nyang. Jadi maka deungon takheun ubena cikot nyang gèt bagi Allah, tanyoe ka roh ureueng cikot nyang gèt ka. Berarti kana ureueng pujoe Allah nyoe. Kheun bermula pujoe bagi Allah, nyan ka kira ureueng pujoe Allah. Ureueng pujoe Allah. Tabarukan, tabarukan. Maf'ul li ajlih, maf'ul li ajlih jih pakon, jih keu ilat. Keupeue lé teungku geumulai, geukheun mulai phon deungon alhamdulillah. Karena lôn, ha, kheun teungku, tabarukan, lôn cok beureukat deungon permulaan kitab, Alkitab, maksud Quran. Kitab Allah itu Quran. Dengan permulaan Al-Quran. Nah, lôn cok beureukat. Pakon lôn cok beureukat ngon permulaan Al-Quran, yaitu alhamdulillah, surat permulaan Quran ngon surat Fatihah. Surat Fatihah. Lheueh bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin laju. Li'annahu ibda'u kulli amrin dzi balin. Karena bahwa sungguhnya permulaan kitab nyoe adalah termasuk permulaan tiep-tiep pekerjaan yang mempunyai kedudukan bak syarak. Dzi balin mempunyai kedudukan. Na kedudukan, makna jih na kedudukan, na pandang lé syarak, na pandangan syarak. Jadi tiep-tiep tapeubuet buet pandangan syarak harus tamulai dengan alhamdulillah. Keluar buet pandangan syarak, buet nyang hana geupandang lé syarak. Tah buet hana pandang syarak, mulai buet hareuem, iyup nyan buet meukroh, iyup nyan buet nyang hina, nyang reughek-reughek. Buet nyang reughek-reughek, lagèe piléh èk, ha? Rhôn èk nyoe jih buet nyang hina-hina, reughek-reughek nyoe hana pandangan dalam syarak, itu hana geubri keumuliaan di syarak sehingga geubaca bismillah bak buet nyan, hana payah. Ha. Jadi lantaran bismillah nyoe bina buet nyang na pandangan syarak geuyue mulai, maka teungku geumulai di kitab nyan, sabab karang kitab termasuk buet dzi balin na pandangan syarak. Ha, kon pekerjaan nyang hina, apalagi hareuem, apalagi meukroh, apalagi hareuem. Nyang keujih teungku geumulai kitab teungku deungon kheun alhamdulillah. Ka, wa khatimatu kulli du'ain mujabin, dan karena permulaan nyoe, permulaan kitab, yaitu alhamdulillah, itu ujong tiep-tiep doa nyang taharapkan untuk geuteurimong. Jadi, doa nyang tasudahi deungon alhamdulillah bak ujong, nyoe doa nyang tasudahi deungon alhamdulillah bak ujong, deungon pujoe Allah bak ujong, doa nyoe na geuharab, na peungharapan geuteurimong. Jadi brat taharab doa nyan geuteurimong. Jadi makna mujabin turja ijabatuh, diharapkan akan geuteurimongnya doa tersebut. Na peuharapan geuteurimong. Karena pakon? Karena alhamdulillah sebagai tanda di ateueh geuijabah doa. Pujoe Allah tanda geuijabah doa. Dan akhé doa ureuëng meuiman di dalam syurga. Akhé doa ureuëng meuiman di dalam syurga. Jadi, alhamdulillah nyoe pun ujong doa ureuëng meuiman dalam syurga. Pakriban ujong doa ureuëng meuiman dalam syurga? Dalam syurga geupeugah watée heuet keu sesuatu, peue galak teuh. Peue galak teuh. Lagée inoe, peue hawa teuh. Hawa keu boh drien, hawa keu boh mamplam, hawa keu boh meuyeh. Peue hawa, peue hawa teuh. Keu hawa teuh, tamita. Hawa keu meuyeh, boh meuyeh inoe tajak keudeh bulu, mita pat na boh meuyeh, kan? Bulu. Meunyoe inoe, meunyoe akhirat, watée tahawa sesuatu, hana payah jak. Keu mantong subhanakallahumma wa bihamdik. Maha suci gata ya Allah dan deuh keumuliaan pujoe lôn hawa pulan. Nyan watée nyan troh ju peue nyang taheuet. Boh meunjai meunan pacah warna troh. Ha, dalam hidangan nyang hidangan nyan kira-kira mailun fi mailin kah, 1 mil kali 1 mil. Nyan luwah hidangan troh nyan dan tiep-tiep saboh hidangan nyan saboh 1000 boh pingan, tiep-tiep saboh pingan laén warna dan laén, inoe kon boh meunjai buluh mantong. Boh meunjai buluh, boh meunjai daging, saboh donya 1000 boh, 1000 boh macam. Jadi, watée lheueh talahap makanan nyang taseunangi, nyang tahawa di sinan lam syeuruga, kheun alhamdulillahirabbil alamin. Ha, nyang keudua bagi ureuëng iman. Jadi, supaya geutanyoe teumasok ureuëng nyang kheun nyan singoh, inoe beukayun tabaca alhamdulillahirabbil alamin. Maka teungku geubaca alhamdulillahirabbil alamin watée geumulai kitab. Nyan alasan. Ka. Dari sabab nyang syeuruga nyoe adalah nanggroe akhé doa ureuëng meuiman dalam syeuruga nanggroe balasan. Ahmaduhu, nyang ulôn pujoe akannya Allah, au wafaqa, karena bahwa geubri taufik ianya Allah, geubri taufik ianya Allah, akan soe geubri taufik, akan siman nyang na geukeundaki lé Allah daripada hambanya Allah, daripada hambanya Allah. Ha, untuk peue geubri taufik keu ureuëng nyang ka geuiradah? Untuk memahami, tafakuhi, untuk fi dini, pada ilmu agama, ala wifqi muradihi, di ateueh sesuai lagée nyang ka geuiradah lé Allah. Ha. Murad atra nyang ka geuiradah, nyang ka geuteuntukan dalam azali. Nyoe si pulan malem, si pulen malem, si pulen malem. Nyan malem nyan jeuet keu tanda ureuëng nyan ureuëng nyang geuiradah göt lé Allah, nyan wéh Nabi. Kheun Nabi tanda ureuëng nyang keuneuk göt di sisi Allah, ureuëng nyang ka geuiradah keu ureuëng nyan lé Allah malem, nyang ka geutaufik malem. Nyang keujeuet keu droeneuh ka neujak beuet, nyan berarti ka na tanda droeneuh akan malem. Na tanda droeneuh akan göt. Ha, nyoe hana tanda beuet, hana lom tanda malem, hana lom tanda göt. Inoe ka na tanda göt sesuai lagée haba Nabi. Peugah Nabi keu tanda ureuëng göt lam iradah Allah, ureuëng nyan geubri peutunyok untuk malem, geubri peutunyok untuk memahami urusan agama itu untuk malem. Jadi di antara laén tanda malem ka teuabeuet. Hana teuabeuet pada doa tanda, tanda kalau na kan? Hana teuabeuet kalau na tanda malem. Meunyoe ka teuabeuet, ka na tanda ilée malem. Jadi ka na tanda-tanda, ka na tanda-tanda ni, ka na tanda malem. Malem nyan tanda göt. Ha, jinoe, tanda ilée pih, watée ka malem kan teugot aju. Nyan ka tanda ka na awak nyan. Geugah nan teh. Ha, sampai ilée tanda ka na. Tapi meunyoe hana malem, hana teuabeuet, nyan tanda gohlom na. Jadi tacok dalam haba hadis nyan, ureuëng nyang ka na iradah jroh di sisi Allah, ureuëng nyan akan geubri iéleumé agama. Semoga geutanyoe geubri lé Allah. Amin. Wa usalli wa usallimu ala afdali khalqih. Dan ulôn lakée rahmat dan ulôn lakée sejahtera di ateueh afdal-afdal makhluknya Allah, dan si utama-utama makhluk Allah, yaitu Muhammad. Muhammad Troh bak malaikat, gobnyan nyang utama. Sehingga afdalil khalqi. Kon afdalil mursalin mantong. Kon afdalil anam mantong. Afdalil khalqi. Nyan meunyoe afdalil khalqi, troh bak malaikat. Utama Nabi Muhammad. Yaitu Muhammad Sayyidil Mursalin, Muhammad sebagai pimpinan daripada segala rasul-rasul. Ha, Al-Qail, yang berkata ianya Muhammad. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Nyan keuh makna hadis bunoe. Soe nyang geuradah lé Allah bak ureuëng nyan keubaikan, niscaya geubri pham ianya Allah akan ureuëng nyang kana iradah Allah gét dalam urusan, pat geubri pham dalam ilmu. Ha, jadi kheun Nabi, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Nyoe keuh nyang geupeugah lé Teungku bunoe, "In an wafaqa." Ha, likot ka dikeuceukeut. Neupujoe Allah karena Allah geubri taufik keu ureuëng nyang geuradah gét untuk geubri pham ilmu, sesuai lagée kheun hadis Nabi nyoe. Nyoe ka geupeusareh, jih adalah teumasuk asoe hadis, "Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Wa ala alihi wa sahbihi muddata dzakirina wal ghafilina. Muddata dzikri syakirina wa sahwil ghafilina. Muddata dzikri dzakirina wa sahwil ghafilina. Dan di ateueh bri rahmat, lôn lakée rahmat dan sejahtera lom di ateueh keluarganya Muhammad, keluarganya Nabi, dan di ateueh sahabatnya Nabi. Muddata dzakirina, dzikri dzakirina, seulama jiingat lé ureuëng nyang ingat dan jituwoe lé ureuëng nyang lalée. Di lam donya nyoe dua droe ureuëng. Nyoe kon ureuëng teungoh lalée, ureuëng teungoh ingat. Jadi hana nyang kon ingat ngon nyang kon lah. Meunyoe ka geukheun seulama jiingat lé ureuëng nyang ingat, jilalée lé ureuëng nyang lalée, nyan makna jih seulama-lama. Seulama-lamanya makna jih, seulama uroe dan malam. Seulama uroe dan, nyan beumakna seulama-lama. Ha, jadi lé Teungku geulakée rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad, nyan, dan kepada keluarga Muhammad dan sahabat Muhammad seulama-lamanya. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji' wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an masyayikhina wa an jami'il muslimina wal muslimat wa an mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardudhu ilaina inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abadan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa